Bawl na sa ngai kot vak ho. Hausapu. Tuni nisim 4, Erai nikhua in lehla kimu, tongdong thei lo, na lungdamsa, na bawlkhawmpi, na vangngai-a sihna thepna, na hawlna ka hawlna uh leiset, na vangmuanna ka cang uh in, tuni nikhun Agape High School neipa Pu Zang Khau le a innsung mite le student KSO kivaihawmna nuai-a principal in puahpeuh Pa Pau Bawl, ama le a student haw zosia le Lenna Vangkhua na bawlkhawmpi sun le zaw, nu le pa ngai tata le Sangaikot SYC khanglai lawmpi in tunin ka ngaihlutna uh le ka zahna uh kan lamdon uh in, tu masanga nangma vaihawmna sanga na tu na sate na gam leiset na dalhah hin ve kol ding le hin ve tup ding na tupa Kei Min Thang le a omkhawmpi a pate dawl haw zosia le a nite dawl haw zosia, a uanau haw zosia le a gam leiset khua sunga sihna thepna hin dela, Agape student hi henla, JB student hi zong le sihna thepna amau haw hong kisem henlang, khua sunga damtheihna phattheihna vang le ham thu masanga sangin Pa Pathian na khumite cungah hamphatna vangphatna damtheihna i pia uh henlang, simlai capang haw zosia, Sangaikot khua sunga simlai capang haw zosia, JB school ahin, Agape ahin, a cingah them hong kisem henlang, leng le lelte a ngah ding thei ding tampi hong kisem hen tin tunin na khuamite cun le zaw cansia le khanglai lawmpi cansia le student haw zosia in ka zahna uh, ka ngaihlutna uh le ka vaihawmna uh in i pu i pan a sei bangin tunin na tawh khawmpi Sei U Thang member khat hi nen na lungdamsa hi. Na lenna vangkhua set leimun zuan lut thei dingin lampi kan hon pe ta na hi. Nang gari ko mo.